Saluton al vi ĉiuj karaj geamikoj kaj subtenantoj de Esperanto Plus en Afriko. Ĉiufoje, krom retletere, mi ŝatus vive ankaŭ prezenti al vi mian monatan agadraporton. No, mi deziras bonan aŭskultadon al vi. Do, mi legas la raporton. Agadraporto numero 71 de januaro 2019. Unu, voĉlegado de mia eldonita artikolo en la februara revuo Esperanto de UEA por vidhandikapuloj. Kun preparo de la nova numero de l'Afrika bulteno Esperanto en Afriko. Kontakto kun enlandaj esperantistoj por revigligo de la loka movado. Correcto de textoi por progresantoi. Disdatigo cae fregado de esperantilingvai comunicistoi cae retpagioi ciuin mi masumas. Curadigo, instigo, lernigo de la internacia lingvo al novuloi per corresponde. Patopreno en la progetto Afriko en mondo de lingvoj per vekado pri lingva kunteksto en Togolando. La ideo estas eldoni meze de tiu ĉi jaro komunan libron kiu prezentas pri lingva situacio en kvin unuopaj afrikaj landoj. Temas pri projekto kiu ricevas subtenon de Universitato de Sevilo, Hispanio, sub la respondeco de sinjoro esperantisto Vicente Mazano Rondo. Dankon kaj legas por vi la raporton aĉi de Togolando. Ĝis.